Hello guys, welcome back to my channel bersama Dian, si random people yang senang ngebahas hal-hal kekinian. Oke guys, kali ini gue bakal bikin reaction video untuk Azlan dan di sini dia akan menyanyikan lagu Jeritan Batinku ya. Oke, beberapa minggu sebelumnya gue udah membuat reaction video untuk Azlan and the Typewriter di penampilan AJL waktu itu. Di sana Azlan membawakan lagu Jangan Hianati Aku dan itu bagus banget, mind blowing. Ditambah lagi memang konsepnya AJL itu keren, jadi bikin penampilannya makin pecah ya, makin wow gitu. Ini videonya salah satu yang banyak kalian request, jadi selamat menikmati. Oke? Oh, gila, ini ngerok banget. Gitarisnya ada yang cewek. Ih, gila. Ini udah mantap banget ya. Jeritan batinku memanggil namamu selalu kurasa sebulan. Ini sangat unik banget ya, karena sebelumnya kan gue udah membuat reaction untuk lagu yang sama yang nyanyi Aina Abdul. Itu musiknya completely different sama ini ya, beda banget gitu. Ini versi rocknya gitu, jadi gue memang agak shock juga ya. Tapi ini bagus banget sih, karena Azlan nyanyinya sangat luar biasa. Wow. Pandang kiri, ku pandang kanan, wow. Oke, karena memang ini live band, jadinya musiknya sangat kenceng gitu ya. Dan di sini suaranya Azlan pas nada tingginya agak kurang kedengeran gitu. Memang bagus, tinggi banget gitu, tapi karena musiknya ini live band, jadinya agak ketutup sedikit gitu. Wow, keren banget, musiknya ini sempurna, cocok banget buat acara live band kayak gini. Mau pembuka, penutup, atau di tengah-tengah acara, musiknya kayak gini sangat menghidupkan suasana. Wah, gua speechless sumpah, mau ngomong apa, tapi emang ini penampilannya seru banget gitu loh, seronok. Wow. Gila, gue merinding.
Ya, mantap. Ini penampilannya keren banget. Oke, menurut gua di penampilan ini bagus gitu. Hanya saja kalau mungkin kita bandingkan sama audionya AJL yang memang kalah jauh ya. Kalau di AJL itu penyanyinya suaranya jelas banget, mau ngelawan musik yang sehebat apapun, ada orkestra atau live band, vokalisnya suaranya tetap jelas. Di sini enggak ya, agak ketutup suara penyanyinya gitu. Jadi beberapa kali Azlan nyampe di nada tinggi memang nggak begitu jelas kedengeran, tapi gue tahu itu nada tingginya dia dan dia sampai di situ gitu. Cuman ya karena ini mungkin beda show, jadinya ya kualitas audionya juga kurang. Tapi untuk penampilan ini gue suka karena ini lain banget dari versi Jeritan Batinku nya Ain Abdul gitu. Ini versi ngeroknya yang seru lah, bagus ya. So kalau kalian setuju sama pendapat gue, tulis di kolom komentar. Dan kalau kalian pengen request juga silahkan tinggalin jejak kalian di komentar, nanti akan gue buatin di reaction selanjutnya ya. Dan jangan lupa subscribe my channel and like this video. Okay, with that being said, I hope you enjoy this video. Thanks for watching and I will see you in the next video. Bye.